ولنبلونكم бохуш зуьйр ма ду, хьалха аьллера вай. ХӀоккхахь боху Дала, сурат Мухьаммад тӀехь, аят 31 ду, ولنبلونكم бохуш зуьйр ма ду. ХӀара дуьне ша дерг зер ду, паргӀатваьлла, бохам ца хуьлуш, де ца хуьлуш, сингаттам ца хуьлуш, моза тӀе хиъна, цхьа бала ца хуьлуш, цхьа сингаттам ца хуьлуш, стаг дуьнен тӀехь вуьйш вац. Дала вай зе дахкийтина доцучохь. ولنبلونكم бохуш зуьйр ма ду, حتى نعلم المجاهدين منكم, шуьйх муджахидинаш муьлш бу тхайна хааллц, والصابرين, собар динарш, вай хьалха ма-аллара, Дала вай ца дийчий хууш ду, зезелий вай ма ду. Вайна вовшашна гайта, вай вовшашна муьлш ду хаийта, вайна вовшашкара диканиг даьлча масал эцийта, Дала вай зуьйш ду, вайх муджахидинаш муьлш ду хаа, собар деш дерш муьлш ду хаа. Муджахидинаш аьлча, эцу юкъе Делан дин толо боьлхурш а богӀу, кхин а кхечу агӀор и дин толо агӀонаш дохьанций, Ӏилма Ӏамадарций, даӀват дарций а, тӀаккха бусулба нахана дин хаа аьттонаш барций а, хьуьжарш яхкарца, институташ яхкарца, уьш деша бахийтарций а, царна гӀо дарций а, цунах джихад олу. И къахьоьгуш болу нах шух муьлш бу тхайна хааллц шу зуьйр ду оха. Хаар дуьхьий а, собар динарш тӀе хӀума деача. Мухьаммад сурат ду и, 31-гӀа аят вай ма-аллара.